All of it. A wedyn chi bod rhan fwyaf o bobl Llundain Cymru yn ydy ar mwysig yn mynd yn fawr gwrando. Henw fi di Dafydd Hedd, dwi'n neud gigs efo Gigs Cefn Car a fi yma heddiw yn Porters y Gaerdydd i sôn am hwyl ar eich cwl yn y sîn Cymraeg amdan beth ni'n actually gallu neud i wella lle. Oedd yn really great i ni fel gweithdai a fel gweithio ar syniadau pawb o fewn y grŵp a rhoi cyfle i siarad byti pethau ni ddim really yn cael cyfle i siarad byti. Lot o'n i'n gweud. Mae yna lot o bethau yr uwch cyntyn amdano oedd actually yn bodoli yn barod, ond falle chi jyst yn clywed amdano nhw gymaint. So mae'n good bod y fath yma beth yn digwydd a dylai fo gael ei mwy amlwg meddwl.